Mamba negra es una de las serpientes más peligrosas y más venenosas del mundo, y es conocida por su coloración negra brillante y por su velocidad y agilidad. Su veneno es muy peligroso. Si esta serpiente llega a morder a una persona, en cuestión de horas puede fallecer la persona si no se trata inmediatamente. Si ves alguna de estas serpientes, aléjate de ellas, no te la acerques. Si te llega a morder esta serpiente, busca atención médica de inmediato. Si ves este animal, corre y pide ayuda.